Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na wĩkwatyo ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei, evo mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya DP, Justin Muturi, na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kathiani, Robert Mbũi, nĩmaendeea na ũkosoa ũtongoi wa President William Ruto na kũweta kana ethũkũma tamu ũmwe vate tei. Maineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Myũmbũnĩ kũya Mĩtambonĩ kyathĩnĩ kya kũnengane mbasi ya sukulu ũũ, Kalonzo noweta kana syama syonthe sya ngalĩko ya ũlei nĩkwatanĩte kũvetanga ũtongoi mũthũku na wa atongoi kũkũĩĩsya maũndũ ma ngalĩko yoo. Stephen Kalonzo Musyoka aweta kana nthĩ ya Kenya ndĩsa ũtoewa na ũdiktata na kũvinyĩĩa ũthasyo wa ene nthĩ. No nginya silikalĩ ĩla yĩvo yĩyũmbany'e kwĩnũka kwĩthĩwa ĩteũnenga mwene nthĩ ndaĩa kana ũthasyo wake. That we are going to remain a constitutional democracy. Kwa hivyo, nimeona anasifu yeye, anasema madikteta ni wazuri. Kenya haiwezi kutawaliwa na dikteta. Kenya inatawaliwa na wananchi wa Kenya ambao wanajiamulia viongozi wao wenyewe. Inyuĩ mbaitũ mwĩ tayari? Kũneena w'o mwĩ tayari? Anasema nyinyi watu wa Kisumu ni werevu. Nyinyi hapana wajinga kama Kalonzo na Gachagua. Yaani Ruto ona akomete, avavũka Kalonzo, mũndũ avoewe. Ngĩweta kana savalĩ ya Singapore no ũndũ ũmwe na ũvũngũ kana kũkenga mwene nthĩ, na silikalĩ ĩla yeteeletwe nthĩnĩ wa ũtongoi wake Stephen Kalonzo Musyoka ĩkanenga nthĩ ya Kenya maũndũ maĩlĩte na kũmĩnenga ũlũngalu wa kũendeea na mbee. Ndio mimi nachekelea zaidi. Watu wanasema tutaenda Canaan via Singapore. Upuzi! Kenya will be Kenya and a prosperous Kenya. In the next 3 years, today we are now on the 2026. Imesalia miaka mingapi tufike Vision 2030? 4 years. When we take over next year, we shall accelerate the conclusion of Vision 2030 and give ourselves another 30 years. This is the Kenya we want, sio Kenya ya Singapore. Yetu yenyewe, which will become, because we had anticipated to be a middle income country with Kenyans enjoying very high quality of life. Lakini Ruto ameharibu, maisha ya gharama iko juu. Kana Ndongoi ya kyama kya DP, Justin Muturi, aweta kana vai nthĩ ya kwĩnũkya President William Ruto nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteeletwe kwĩthĩwa maũndũ onthe akusĩsya ngalĩkonĩ yake na kũlwa nĩ mwene nthĩ. Huyu mtu lazima tupeleke nyumbani. Ati inakuwa one touch, one term. Unanielewa? Mtu aende nyumbani, na tukimaliza hivyo, kwa sababu ile ameiba ni yenu, lazima tukamate yeye, tupeleke kotini, na hiyo mali tuletee wananchi. Mi najua zingine, na anajua mi najua. Barabara, ukisema, "Oh, hii, nakuja naambiwa, hii, jaribu," naambia, "Hapana, haiwezekani." Naambia, "Hapana, hapana, unajua wale watu wa kule wanaumia." Kumbe barabara inaenda kwa shamba lake. Mũyumbe Robert Mbũi nake aweta ĩla Stephen Kalonzo Musyoka waĩ mũnini wa president nĩwathũkũmie maũndũ maĩlĩte na kũkusĩĩa maendeeo kwĩ ene nthĩ, ate kwĩyenda we mwene na President William Ruto kĩla ũendee na ũneena akĩnenga ndongoi ya kyama kya Wiper vinya. Iko chief campaigner wa Kalonzo Kenya hii anaitwa William Samoei Ruto. Hakuna mahali Ruto anaenda akose kutaja Kalonzo. Kila mahali anasema nini? Kalonzo. Hata akifungua project ya choo, lazima ataje Kalonzo. Na wacha niwaambie, anatupigia kampeni. Mimi nakuomba, Your Excellency, usiwache. Endelea kutaja Kalonzo. Hata pale tujafika, enda utaje. Kwa sababu ile kitu anasema, hiyo ndio ya kutuitishia kura. Ati anasema, ati Kalonzo wakati alikuwa deputy president, vice president wa Kibaki, ati hakuweka lami barabara ya kwenda nyumbani kwake. Nataka kuuliza tukiwa hapa Miumbuni, kama Kalonzo angeweka barabara ya kwenda kwake nyumbani lami, ingetusaidia na chochote? Tunataka tumjibu, tumwambie, Kalonzo akiwa vice president hakuweka lami ya kwake, lakini alipatiana masomo ya bure ya watoto wa nchi ya Kenya wote. 2027, asubuhi mapema, tumeamua ni Doctor Stephen Kalonzo. Makathiani kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩtaanĩsya maũvoo asu make Boni Mũtĩsya nĩ kana ta nzĩa ĩmwe ya kũandĩkĩthya ene nthĩ aingĩ ungu wa walany'o wa SHA, sivitalĩ wa Mama Lucy nĩwambĩĩisye ĩseso ya kũandĩkĩthya awau onthe ala meũvika sivitalĩnĩ ũsu kwĩkĩĩthya kana vaingwa o na ũmwe ũkũvatwa ũiiti nũndũ wa kwĩthĩwa ate na ũtonyi wa kũĩva, vala kĩla mũwau kũandĩkĩthw'a kwa SHA mbee wa atanamba kũiitwa kana aendee na ũiiti, kĩndũ kĩla sivitalĩ ũũ ũkwamba kũiita mũwau na kwĩsa kwĩtĩlwa VIE ĩtina. Mũũngamĩi wa sivitalĩ ũũ Frederick Obwanda easya kana maiitaa awau mbee wa 1500 kĩla mũthenya. Well laid out plan in as far as how citizens are supposed to handle medical bills, that is the social health insurance, SHA. So we don't detain anybody. One of the things we do here is when patients come, we take them through registration and activation of their SHA option, because it's the easiest way, considering that as you go through the process, some bills may become a little bit higher than normal, huh? But because we have a functional SHA, we make sure that all our patients are registered in SHA, and therefore, as a facility, we use that to claim. And so far, so good. We've not had any cases of mothers or patients being detained, as the public may say, in our hospital, because this option has really worked for the institution, and we are continuing to work with SHA on a daily basis to make sure that everybody who comes to this institution gets the services they need. And also, as a facility, we claim what is due for the hospital to enable us continue to function and render services continuously. The process is, the SHA registration process is actually very good. The uptake is fantastic. But we are continuing to educate everybody who comes to the institution that having SHA is an important aspect of their lives, if at all we are to offer services as an institution. Ekali ma Sultan Hamud mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Makueni yĩ mwamba na ngwatanĩo ya M-Pesa Foundation kũvingũa ũtũmĩi wa ward ya mwana na inyia kana Mother and Child Wing, ĩla yĩthĩĩtwe ĩyakwa sivitalĩnĩ wa Sultan Hamud ũla wĩ sub-kauntinĩ ya Kilome kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Aineena na andĩki ma maũvoo, ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana sivitalĩ ũũ nũkwĩthĩwa wĩ mauna amwaitũ ma kaunti ya Makueni vamwe na ma kaunti ingĩ, na vala ũkũola vanene syĩko sya amwaitũ kũtiwa nĩ mathayũ moo kavindanĩ ka kũtetheka. Titus Makau na maũvoo. Mutula nĩwaelesya waki wa sivitalĩ ũũ kwĩthĩwa wĩ ũunĩko mũnene kwa aingĩ, aiweta kana awau maikethĩawa makĩvinyĩanĩa sivitalĩnĩ ũũ. Nashukuru washikadau wetu ambao wametusaidia kwa leo. M-Pesa Foundation tunawashukuru kwa dhati kwa sababu wamejitolea muhanga, wameleta fedha. Tulikubaliana kuanzia mwanzo vile tulikuwa tunahitaji, na tumeweza kutengeneza facility ambayo iko na theatre, ambayo iko na postnatal ward, ambayo iko na gynecology ward, ambayo iko na neonatal intensive care unit ya watoto. Humo ndani saa hii kuna watoto ambao wako na kilo takriban grams 800, na wengine ambao walianza na 800 na zimefika karibu kilo 1. O ĩngĩ nĩwaelesya amwaitũ aingĩ ta methĩawa makĩnyamaa mũno nĩ va kũtethekeaa, kĩla kĩnatumie silikalĩ ya kaunti ya Makueni ĩkwatana na ngwatanĩo ya M-Pesa Foundation kwaka sivitalĩ ũũ, aiweta kana nũkwĩthĩwa ũkĩuna andũ aingĩ. Watu wengi na particularly mama wanakufa wakijifungua, na numbers ambazo tunazo zinaonyesha kwamba kuna ulegevu, na ndio kwa sababu tuliwatafuta wadau hawa watusaidie ili tuwe na zahanati kama hii ama hospitali kama hii. Wakati tumemaliza shughuli hii, tulikuwa tumetarajia kwamba bajeti ya milioni 60 italeta equipment zote, lakini wakati tumefanya hesabu tumekuta kwamba kuna mahali pamepungua. na bajeti ya milioni 14 ya kuongeza equipment itafanywa na serikali ya Makueni County Government, ili tuhakikishe facility hii ambayo ina wateja kutoka Kajiado na pande zingine za Makueni inaweza kuwasaidia wamama na wale ambao wanakuja kufanya antenatal clinics wanapata huduma. Mwezi uliopita peke yake watoto 168 wamezaliwa katika facility hii, na ukiangalia ward ambao walikuwa wanatumia, walikuwa wanakaa watu wanne, haikuwa ward, vitanda vilikuwa viti, na walikuwa wanalala na watoto wao, wale wamejifungua, wale wamefanya postnatal, wale watoto wao wanaugua wadogo, wale wakubwa, walikuwa wote wanakaa mahali pamoja. Kwa hivyo ni jambo la muhimu kwamba Safaricom na M-Pesa Foundation wameweza kutusaidia tufanye hii. Facility hii ambayo tumeifungua na kuizindua leo si facility ya watu wa Makueni. Watu ambao wanatoka Mombasa wanapitia hapa, wale ambao wanatoka Kajiado wanakuja kujifungua hapa, na tuko na asilimia kubwa ya watoto wanakuja kuzaliwa kutoka Kajiado. Kwa hivyo, this is now a national facility. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma sivitalĩnĩ wa Sultan Hamud, ũla wĩ sub-kauntinĩ ya Kilome, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ ma ũmũnthĩ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 26 mwei wa mbee, twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 26 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 27 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eat Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 28 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 29 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 30 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 31 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũtongoi e o mbee, Na ve ũvĩndũku no ũseo ũkekala wĩsĩ kuma matukũ 2 mwei ũũ wa kelĩ mwaka ũũ. Vilingi wa maũvoo ũkakũkĩa kwambĩĩa saa 1 sya wĩoo na ti saa 1:30, na ũla ũngĩ ũikũkĩa kwambĩĩa saa 3 sya wĩoo kĩla mũthenya. Ndũkavĩtwe nĩ vilingi nĩ kũlea kũmanya, nũndũ yu nĩwamanya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya NEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Nĩnaũthokya twende na kũmanyĩthya nao nĩ vilingi wa maũvoo. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mwĩĩ wa ũla mwanake wa ũkũũ wa myaka 28 kuma ndũanĩ ya Tũsũnĩnĩ, sub-county-nĩ ya Kĩlũngũ, kwa ĩsyĩtwa Moses Mwau, na ũla ũkwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa anatiiwe nĩ thayũ wake ĩtina wa kũvũwa nĩ maovisa ma volisi kĩsesenĩ kya volisi kya Nũngũnĩ, nĩwĩkĩwa ũthĩnzi, na vala kwĩanana na maũsũngĩo ma ũthĩnzi ũsu ũtwaĩiwe nĩ mũthĩnzi mũnene wa silikalĩ, Doctor Njoroge, atetheanĩsye na Doctor Sheila, wonany'a mũtũtia kwĩtha anatiiwe nĩ thayũ kumana na kũua mũno mũtwenĩ wake ĩtina wa kũkũnwa na kĩndũ kĩtuvu. Kĩko kĩĩ kĩumanĩwa nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Daniel Kitonga Manzo, na ũla eĩtambũkĩtye kĩsionĩ kĩu kũkũsya ĩseso ya ũthĩnzi, na vala wenda ala makonanĩtw'e na kĩkw'ũ kya mwanake ũsu kwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao na mũsyĩ wa mũtũtia ũikwata aki vala mathiko make mekũendeea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Titus Makau na maũvoo. Nĩtũkĩte wekĩa nũndũ wa ũvĩtũkanu wa wasya maũvoo asu nũkwĩtha wĩnengelelw'a maũvoonĩ maitũ ma ĩ ya wĩoo. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ ngwatanĩo ya aĩmi ya Yatta nĩ kũtetheesya aĩmi ma matunda kwongela lato na kũvĩndũa matunda ma maembe kũtw'ĩka juice na kũkwata ilovia kwĩsĩla kĩ. Ngwatanĩo ĩĩ nĩ kana nĩthũkũmĩthasya kilo 320 sya maembe kĩla mũthenya, ila iseũvasya lita 200 sya juice ya maembe, vala mũsimu ũmwe maseũvasya tani 19, vala mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kwĩtha mena soko wa ũsyao woo. Serikali ya Masakũ nĩendee na kũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o kwĩkĩĩthya aĩmi aa nĩmatetheka kwĩvo kũmanenga maũvundĩsyo na kũmakwatanĩthya na masoko katĩ wa maũndũ angĩ. Na hatukuwa na otherwise, sababu tukikosa kuuza ilikuwa inaozea kwa shamba. Lakini siku hizi after intervention ya Honorable Wavinya Ndeti, tumeanza kuona, tumeanza kupata malipo ya jasho letu, sababu ametuletea mtambo ambao umetufanyia kazi nzuri. Ninauza maembe, alafu ninapata dividends after kuuza. Kwa hivyo tunaendelea vizuri, na tukiendelea hivyo, gavana akiendelea kuingililia vile tunafanya, Tunaona tukienda mbali. County government imetusaidia sana na kufundisha wakulima wetu mambo na kutengeneza mashamba, vile wanaweza pata matunda yenye ni mengi na yenye iko na value, iko na sura nzuri. Kwa hivyo, tunashukuru sana county government ya Machakos upande wa agriculture, kwa sababu wametusaidia sana, wametembea na sisi kule mashambani, tumeongeza mazao, wakulima wetu wengi wameongeza mazao ya maembe na vitu vingine. Na baadaye county government ikaona ni vizuri, sababu maembe yetu ilikuwa inaharibika mengi kule shambani kwa sababu soko ilikuwa ni kidogo. So wakatupatia machine kupitia mradi wa ASDSP, na tunafurahia sana sababu huo pia umepunguza gharama ya wakulima wetu na watu wakaanza kupata pesa mingi, kwa sababu sasa tukiongeza value kwa maembe kupitia kutengeneza juice, sasa tumeona tukipata pesa nyingi kuliko vile tukiuza maembe ikiwa haijakuwa processed. Is Rogers Kiprono, and I'm the production manager, Yatta Multipurpose Farmers Cooperative Society. So in this facility, we majorly deal with value addition of the tropical fruits. For now, we are doing mangoes and passion fruits. I can tell through value addition, there has been absorption of excess products from the farm which cannot go to the market. So that has helped farmers to actually not have losses from their produce. And on the conversion of the produce to finished products, that is from pulp to juice now, there is a profit margin of, let's say, half. Yeah, so basically there's some revenue generated from conversion of the pulp, or rather the fruits to juices, yeah. Minista mũveani wa nĩma na ũĩthya wa indo kauntinĩ ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kimwele, nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi ũla ũtwaĩtwe sokonĩ wa Kithioko kauntinĩ ĩĩ. Aineenea kũya nũũ kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Kati, Mbaya easya kana ũthĩnzi wa mang'oi kauntinĩ ya Kitui nĩ mũthelu ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ĩsu kũkwatana na silikalĩ nene kũkitana na ũthĩnzi ũsu. Ayasya kana yu kĩla kĩtialĩte na maendee kũkitana nakyo kauntinĩ ĩsu nĩ ũtandĩthya wa mang'oi ũte na mathangũ ala maĩlĩte. County government na national government twĩthũkũmana twĩ mwamba ĩthĩ twamine ũng'eli wa mang'oi ambao wĩũmina mang'oi maitũ. Na vaa Kitui nĩtwakwatie andũ maingĩ mũno, na monthe twamatwaa kotinĩ. Nyie ndinakomaa ngũkwata andũ ala mongelea mang'oi matĩnĩ. Na kĩla ngwenda ũtavya andũ nĩ kana kaunti Kitui ve ng'oi ũng'elwa matĩnĩ, na ve kĩndũ kĩũng'elwa. Kĩla kĩtialĩte nĩ mang'oi mothwa sokonĩ na makwingwa motwaũa kĩthĩnzĩonĩ kũya Kithioko. Nĩyo nĩngwenda ũkũlya my counterpart ma Machakos, nũndũ Kithioko ĩ Masakũ. County government na security team from that area meke vitii ĩthĩ kĩthĩnzĩo kĩu kyavingwa, nũndũ ithĩnzĩo sya mang'oi nĩsyavingiwe tene nĩ ũla aĩ cabinet secretary, na nĩtwĩsĩ the Meat Act na Public Health Act ndyalaĩwa ũthĩnzie kĩndũ vandũ vate vatheu. Na andũ ala twakwatie Kitui twamatwaie kotinĩ, angĩ me ũkunzinĩ, angĩ nĩmachajĩwe, na Kitui kwĩthĩnzwa. Nenda kũkaany'a ala athoi ma mang'oi. Nĩnĩsĩ mwĩ maingĩ mũno na nĩmwĩmbĩthukĩĩsye. Weethĩa wĩthooa mang'oi, wĩthooa mang'oi maitũ, ala mang'eiwe kũya mĩsyĩ na metwa sokonĩ, ũng'ea, nĩmo mang'oi asu matetheesya iveti sitũ kũuta kĩw'ũ na kumya lĩu mĩũndanĩ. Nĩtũkwatana naku, tũkũkwata. Nĩtũkwatana na national government, na nĩngũtũngĩa mũvea OCS na OCPD ma Mwingĩ na security team, nũndũ mang'oi maingwa kuma kũu mendete, mate na documents, ve document wa movement permit na no objection document. Ethĩwa ndwĩ nayo, twakwate twatwaa kotinĩ. Na ngũsĩ ũngĩshirikia ala movũalea na vũa mang'oi. Kwoou nĩngũmũkany'a, na ithyĩ ta county government ya Kitui, tũkwatane na national government, twĩtĩkĩla mang'oi kũu kwitũ. Nũndũ tũviĩswe na PS wa livestock, PS Meke, na PS wa interior, PS Raymond Omolo. Ndiũnengelelya maũvoo ala nĩkũnengelelete vau mbeenĩ nĩ kana mwĩĩ wa ũla mwanake wa ũkũũ wa myaka 28 kuma ndũanĩ ya Tũsũninĩ sub-county ya Kĩlungu kwa ĩsyĩtwa Moses Mwau, na ũla ũnũkwĩsilĩlwa kwĩtha anatiwe nĩ thayũ wake ĩtina wa kũvũwa nĩ maovisa ma volisi kĩsesenĩ kya volisi kya Nunguni. Nĩwĩkiwe ũthĩnzi, na vala kwĩanana na maũsũngĩo ma ũthĩnzi ũla ũtwaĩiw'e nĩ mũthĩnzi mũnene wa serikali, Doctor Njoroge atetheanĩsye na Doctor Sheila, wonany'a kana mũtũtia kwĩtha anatiwe nĩ thayũ kumana na kũua mũno mũtwenĩ wake ĩtina wa kũkũnwa na kĩndũ kĩtuvu. Kĩko kĩĩ kĩyumanĩwa nĩ seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Kitonga Maanzo, na ũla itambũkĩte kĩsionĩ kĩu kũkũsĩĩa ĩseso ya ũthĩnzi ayenda aki kwa mũsyĩ ũsu na ala manatwaisye kĩko kyu makomanw'e na mĩao. Na vatw'ĩka nĩmalũngywa kĩlavu, na kwoou naĩvwe 20,000, na avolisi maĩvwa 10,000 ila famĩlĩ ĩno ĩnaĩ ĩtonya kũkwata. Na yalea kũkwata, ĩndĩ nĩkyo natwaiwe volisi, kũla nakũniwe mũno, na amina kũũmĩw'a vyũ, weethĩa ndaneena na ndakinya. Nĩvo maneetie andũ moo mamwĩa, masya natwae sivitalĩ. Kwoou twenda kwasya mũndũ ũũ akĩtie kũawa. Na no mbaka maovisa aa makasitakiwa na kũaa mũndũ na mwene kĩlavu na andũ onthe ala manaũsikie na kĩkw'ũ kya mwanake ũũ. Kwondũ wa ũu, nĩ kĩndũ kya woo mũno kwa famĩlĩ ĩno, na no mbaka famĩlĩ ya Mwau ĩkwate haki na serikali kĩmũĩva na kĩkũlya IPOA na DCI mathi kwa mĩtũkĩ makwate asitakiwa asu na maisitakiwa na kĩkw'ũ kya Mwau. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Tũsũninĩ, sub-county-inĩ ya Kaiti, kaunti-inĩ ya Makueni. Na twĩtonyelele iwanzanĩ nĩ kana mathaũ ma EPL meũthaũkwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala mwendonĩ wa saa 12 kwĩna mathaũ kauta. Brighton methĩwa methaũka na Everton, Leeds United mathaũke na Arsenal, Wolves mathaũke na Bournemouth. Saa 2:30 Chelsea ĩthaũka na West Ham United, na saa 5 Liverpool ĩthaũka na Newcastle United. Vala mũthenyanĩ wa ũnĩ, mwendonĩ wa saa 11, Aston Villa ĩkethĩwa ĩthaũka na Brentford, Manchester United ĩthaũke na Fulham, Nottingham Forest ĩthaũke na Crystal Palace, na saa 1:30 Tottenham Hotspur ĩthaũka na Man City. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Nĩ kũendeea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatelya vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Betty wa Mwania, tinda nesa.